Hello everybody, bonjour tout le monde, c'est Emma en direct de Koh Samui. Je reprends les randonnées aujourd'hui en ce dimanche 22 décembre après un bon mois sans randonnée. J'étais partie en vacances. Nous sommes à l'avant-veille de Noël et je voulais vous souhaiter de très belles fêtes à tous. Alors je vous retrouve maintenant pour une petite vidéo sur la randonnée en ce dimanche 22 décembre au départ de Magic Garden. C'est parti! Aujourd'hui nous marchons autour du radar avec une vue bien dégagée, un ciel bien lumineux. Alors je vais pas faire une longue vidéo parce que nous sommes que deux au cours de cette randonnée et si je me mets à parler, à m'arrêter sans arrêt pour filmer, eh bien ce n'est pas très poli, n'est-ce pas? Pas très cordial. Donc je vous fais quelques petites vues une fois que je suis posée. Donc un petit clin d'œil à Pascal, à Christian qui m'encourage vivement à continuer les vidéos sur les randonnées qui ne marchent pas pour le moins qu'on puisse dire. Mais voilà, je vous fais quelques petites vues. Ben, je peux vous affirmer qu'après un mois et demi sans randonnée, on perd des muscles. Mais quel plaisir de retrouver cette nature sauvage par endroits. On a vraiment l'impression d'être seul au monde quand on voit toute cette nature exubérante. Voilà, nous avons atteint le radar, l'endroit le plus proche du radar, qui est ici, un radar de l'armée, un site d'observation. Ici, je voulais vous montrer une vue panoramique sur l'autre vallée sur laquelle nous nous trouvons, mais les arbres ont poussé, donc je ne vais pas pouvoir vous montrer grand chose. Voilà, j'ai trouvé un point de vue un peu plus accessible au niveau visibilité. Alors on découvre sur la gauche, chute, vous le direz à personne, je vous fais confiance, la maison qui appartient à la famille propriétaire de la compagnie Lompraya. Tout au fond, eh bien, c'est le sud de l'île. Et en face de nous, là-bas dans la brume, l'île de Komatsum, aussi appelée Pig Islands, Koten et Korap là-bas au fond. Koten à droite, Korap tout à fait au fond. Elle est complètement plate. Et ici je vois qu'ils ont construit ou commencé à construire une route. Et oui, tout se développe du côté des montagnes aussi, mais là c'est pour la bonne cause, c'est pour des plantations arboricoles. La montagne est complètement nettoyée et les arboriculteurs plantent des nouveaux durians un peu partout. Et ça continue de ce côté. Là vraiment ils ont pris les choses en main pour construire de nouvelles routes. Et ça veut dire encore plus de durians. Koh Samui est devenu vraiment une plateforme connue et reconnue pour son arboriculture et notamment pour les durians, les mangoustans et les ramboutans. Alors là, ça se voit que mes amis thaïs ne sont pas là parce que je ne sais plus ce qu'est ce petit fruit là. Il y en a plein. C'est pas du café. Je sais pas. Peut-être. Je vais leur demander. À ce stade de la randonnée, je ne peux m'empêcher de vous montrer cette jolie vue sur les Five Islands qui sont ici et sur toute la vallée.
de la côte ouest. Et là, je vois qu'il y a un truc qui est en train de se développer. Alors, c'était une espèce de petit parc animalier. D'ailleurs, j'avais toujours reporté le moment d'aller le visiter. Je suis pas trop fan de ces genres d'endroits. Bon, mais j'irai faire un tour quand même. Parce que ça m'intrigue. D'en haut, j'ai vu beaucoup de constructions nouvelles. Donc ils ont dû se développer et je veux aller voir ça. Voilà, je vais mener l'enquête. On a fini la rando de bonne heure, j'en ai profité pour m'arrêter. Mauvais accueil, mais j'ai jamais eu un accueil aussi détestable. Ils m'ont refusé l'accès pour faire une vidéo. Eh ben alors, tant pis pour eux, c'est pas grave. Voilà, je vous montre quand même quelques durians avant de terminer cette vidéo. Et j'en profite pour vous souhaiter de très belles fêtes de fin d'année. Soyez heureux avec vos familles respectives. Moi, je serai loin de la mienne. Mais j'ai passé pas mal de bon temps avec eux. Donc, chacun son tour. Bonne fête à l'an qui vient. Bye bye.